kha kan pehzom ding a, karlak ah an thupuan kha kan secretary pa ih, hitawk Home Cell secretary aw. Chairman si. Home Cell Chairman. Chairman. Home Cell chairman ih thupuan mi kha dunglam rual le pawl an theih lo phang kha run puang ta kei, a hlu khonnak um ding. Cule a hlu lak lai ah, na siamah Hnin nu in thangṭhatnak hla in sak le kei thlacamtu ding kha min ka fiang lo. Okay. Aw, Joseph pa. Le si, khatin sisehla. Sile, a pehzom in thlacamnak pawl kan nei thluh zo. Mizan kan thu kha kan run pehzom ding ih, mizan ih kan thu cu Pathian ti si kan, Pathian kha, Pathian theih lo hi a poi maw? Pathian theih lo hi a poi maw kan ti, a poi. Asile Pathian theih lo a poinak ziang hna tiah khan thu tampi suak ti aw mai kan si. Cule cucu kha Pathian kha kan thei asile kan ṭih ding. Pathian kan thei asile ziang um lai ding? Kan duhdawt ding. Pathian kan thei asile amah thawi um nuam kan ti ding. Pathian kan thei asile ziang um lai ding? Amai duhmi kan thei ding. Yo. Tu hi i thei zettu tampi an um. I thei zettu tampi an um, rualpi pawl. Cuihsin, hmaisa lam kan rak ihsi, kan theihmi siapa siseh, Hnin nu siseh, midang dang khal siseh. Tu ah hi keimah pulpak hi tuizan ih ra suaktu zate hin in theih dah a bang aw ke? A bang aw ke maw? Michael, a bang aw ke? Ziang ruangah? Hnin nu thawn i thei maw, Michael? Video sung lawng ka lo thei. Tu kan tong aw si ko. Tu kan tong aw, tu cu i thei deuh. Na, tu i thei a le. Kha. Asile kha, Hnin nu thawn nangmah kha in theih dan a bang aw ke? Keimah in theih dan. Bang. Ziang ruangah? Nel deuh le an lo deuh. Lo thei hmaisa ding le amah tla lo ko le lo thei. A lo thei hmaisa ding e. I thei hmaisa tu hnak, i thei neta in i thei fiang sawn an um thei aw ko. Um thei ke? Um thei thotho e. Kha, cucu ziang a um thei? Remboih nu. Remboih nu hi min sa lo lem mai. Remboih nu kha, ṭhimnak ah, ka tehkhin thu kan vun sim maw kha. Hnin nu thawn in theih dan a can a lo thei. Yo, a can a lo men thei. Mah lawngte ziang ti kha. Cui a can awk lo, cu ziang ruangah in theih dan kha a can awk lo. Cucu ka vun sim duh cu Pathian te cu kan thei cio cio si, ziang kan theih dan a can awk lo ti kha a phi kan vun hawl ta ding. Tawite kan thuhmaihruai vekin maw, mizan kan thu kan vun peh ding kha. Remboih nu rak bawm aw. Fiangte i theihnak dingah cun, Remboih nu, fiangte ka si dan, ka nun dan, ka sual, ka ṭhat, fiangte i theih theinak dingah cun, hiang. Rita, Michael, Moses pa, Moses pa kha fiang zet i theih theinak dingah ziang tu. Amai tu, nangmai tu hla zingzoi ziang. I zingzoi ziang a ṭul tio. Nangmah kawm a lo ṭul khat te. Ziang. Nangmah kawm ṭul. Amah ṭul. Khatin si na ti ding, Remboih nu. Fiangte ka duhmi, ka huatmi, ka lungawi zawng, awi lo zawng, maw, ka uar zawng, uar lo zawng, fiangte nan theih ding cun keimah thawi um tlang tam ṭul. Um tlang tam lo cun, tutla siapa thawn hi mizan ihsin, A si ti mizan ihsin, zan lam ihsin, zinglam cu. Mizan zan lam ihsin rawl kan ei tlang. Mizan, tuizing, tuizan, cule tuizing tla, hinah teisa tla kan zawh tlang. Siapa hin ziangvek a duh ti ka thei thluh lo nain, asinain malte ka thei thlang. Kei tla siapa in awmang tawk i thei vivo zo. Tampi ka sim ṭul nawn. Siapa hnakin ka duhmi duh lomi a thei fiang deuhtu um lai. Cucu zo si. Ka darling, kan nu. Oh, kan nu cu le ka duhmi cu vek tlukin ka thlah sak a si le a thaw ti ding. Cu vek meh ka suan sak a si le a thaw ti kha a thei. Ziang ruangah kan nu cun ka duhmi a thei? Kan um tlang tam, ka duh dan, ka lungawi zawng ṭongkam, ka huat zawng ṭongkam khal midang tampi hnakin, anih hnak i thei hmaisatu pawl hnakin tampi i thei sawn. Cucu Pathian hi fiangte kan theih theinak dingah a thuthlun a ṭul, a hmaan. Amai duh zawng in nun a ṭul, a hmaan. Cumi hmuahhmuah vun huam thluh ding cun thil a thupi zet pakhat cu ziang si ti le cu Pathian thawn naiten, Pathian thawn neiten nitin kan nun kan caan kan hman a ṭul. Pathian thawn naiten, Pathian thawn neiten tikcu caan kan hman a si le cu Pathian i duhmi kan thei ding. Pathian i huatmi kan thei ding. Bawipa i lungawi zawng hi ziang a si ti kan theih thei ding cun a hnen i kan um tam a ṭul. A hnen i um tam lo hlarah cun a ngah lo maw? Unau pawl dan ah bei a ma le kham tung maw tawk ci. A ngah lo. Curuangah Pathian i duhmi kan theihfiah theinak dingah cun amah thawn kan um tlang tam a ṭul. Cui amah thawn um tlang tam timi cu ziang ha, himi a kemte run nei bet ke. Ka run ngan cio ang hrih lo ding kha, mizan kan thuk peh deuh ka run sim. Kha Pathian thawn um tlang tam timi i a dik ve cu ziang a si ding? Mi te ka run ngan ta. Pathian thawn um tlang tam i a fihnung san cu ziang si ke? Thupi fate te khi um ding ka zumh hinah hin. Pathian thawn um tlang tam ti a dik ve a san cu ziang si ke? Ka ngan ding kha. Pakhat tete ka lo sut lo ke, hi cu. Thlacam nun nei ding. Oh, thlacam nun nei ding. Thlacam nun a nei ding maw? Thlacam nun a nei. Thlacam nun a nei. Si. Thlacam nun a nei. A nei. Thlacam nun a neitu cun Pathian i duhmi, Pathian i huatmi a thei ding. Kha malte in aw, kan thu kha ziang ti vekin thla kan cam. Pathian thu hi cu theory a si lo, practically kan timi kha ti vun ti lang deuh ṭul. Thlacam nun nei ti cu kan thei. Thlacam nun nei ding, thlacam nun nei cu a ṭha. Thlacam cu a ṭha tuk, a ṭha tuk ti kan thei. Asile nangmah in teh ziang ti vekin thlacam nun hi na nei, ziang ti vekin thlacamnak in na tikcu caan na hmang ti kha kan ruat a ṭul. Hmaikal. Kan chorus ah kan lo hmang na ka ti lo. Curuangah Michael kha cu piat ngah lo, lo, lo. Dan piat cu ka le Michael cu piat ngah. A le Michael. Na midang thawn piat hlah maw? Midang thawn piat hlah, nangmah thawn ka lo cu. Midang, aya, nih cu thlacam thei tuk ti ve. Kha vek rel cio ah kha kai lo. Cunak cun keimah in Pathian ziangtin ka pawl ti kha a takin kan practice ṭul. Le, ziangtin thla na cam? Thla ka cam tikah cun, ka zaang, cule. Si lo e. Oh, ne. Na cam in a um dan si lo in, ziangti vek tluk in na cam. Thla ka cam le cuvek cuvek in thluasuah ka dong a, ka nundan a nuam tiah kha cu a laihhuai ah kan ret ding ih maw? Tu cu zarh khat ah ṭhimnak ah special in mission hrangah si lo le thlarau hlo hrangah si lo le rawngbawltu pawl hrangah tivekin hleice zetin thlacam caan ka nei ṭheu. Asilole ka nu le ka pa hrangah, ka hnaṭuannak ka boss hrangah, himi Malaysia hrangah maw thil pakhat khat ah cuti vek deuh khan. Cuti cu ka nei lo nain thla cu ka cam, thla cu ka cam ti. Zik ah ti cu si lo ni maw? Bible ka siar, Bible ka siar, ka siar ih thazaang ka ngah si. Ni khat ah in maw si cuang lo? Ni khat ah zan tin cu tam sawn le cam tam. Zan tin cu si lo. Oh, zan tin cu si lo. Zan tin cu si nain zan tin cu si lo. Si e, cu. Si e, thlacam. Thlacam hi a ṭha. Amah lawngte a tak ih tuah hi a har zet. Midang ih thla an cam thei thu rel hi cu a nuam. Ai, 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 mi thlacam thei dan thu vek rel hi thazaang rak ngah ih tuah cuang lo cun umzia nei lo cu. Curuangah fang hnih fang khat te kan theihmi kha mah in a tak in kan tuah le kan nun ah thluasuahnak tlung ding. Elo cun rawl hmeh thaw ti thei ei dah lo kha si mai ding. Tuzan ah hi, khinah Joseph pa le thawn rawl kan va ei khawm ih, ka capo rero hai, a dawr dang rak hawlmi a rem cang lo ih, Pa Pute dawr ah kha kan ei ngah, kan ei ngah ih, himi dawr dang rak ong pang ka ti phan um lam si maw ka ti. Hi ka duh zet cu, duh zet Singapore ka va tla le, an rem caan si le. Ka nel deuhmi cu, Pa Pute, a umnak ah kan feh kei uh, a ti. Cucu na duh em me in ti in tluntir. Khimi a thiang lo kha, a thuk te kha. In tluntir ih ka thlen ve tein kan nu special ka suan sak kei, min hngilh ko ti kher keng ka ti. Ka suang ih ei thei lo maw? Ai, a va buai thlak ve. Thiam le thiam lo karlak rak hla nasa. Ka sim duh cu, rualpi thawi hi lam ih rualpi thawi kan biak awk tla le, nan biakinn, LCF biakinn hmai hrawng ih Pa Pute ei kha thawi a zuktal in rak kuat ṭul ding te kha ka capo ṭheu. A thaw ti kan thei nain, asinain kan rak ei ban umzia nei. Cuhnak cun mai hmun ih hangbo vek kha ṭha te sel ih, ṭha te ih, ti thaw te kio ih, a thawt nai lo kha le pumpuar te ei kha a thupi sawn. Si lo saw, Billy Graham cu cuti vekin thlacam thei a lungawi um taktak a si. Cucu sual kan ti a si lo, a ṭha tuk. Cubang pawl kha kan ngai lo ding, kan rel lo ding ti si loin, cubang pawl thu rel duahdo nuam kan ti hnakin, kanmah ih Pathian kan pawlnak fang hnih fang khat te kha kan nun in a yahta kan khansa ding kha Pathian duhmi si sawn. Amen. Mi tuahmi rel kha cu thil a nuam tuk si. Mi lennak thu vek kha rel ciamam hi a nuam vek nain mai nun ah tak in thleng lo cu ti uh. Buai thlak kan Bawipa. Nan hnaṭuannak vek boss pawl thil hlonmi vek na hmu dah maw? An thil hlonmi vek. Innsungsang ih an hmanmi setting, setting lam lam, setting ti vek hi hmun vek. An hlonmi TV vek, hlonmi vek dah ti. Um ṭheu. Um ṭheu. Um ṭheu ding. Nikum July thla khi khinah Singapore ah thla khat sung pastor ka va ṭuan. Va ṭuan ih, cunah ka himi quarter ah khan biak ah kan ti hmun lai pa biak ah le thawn kan um. Inn leng ah khan sawmbuk sawl, nannih cu hna nan hmang lo, sawmbuk sawl kha tizul zi khan hlon. An hlon in, hihi cu Kawlram lam ih phur va cak um ve aw, a ti biak ah. Kan vung vak ke kan hung tlun lam ih a um le, kan lak ke ka phur ding aw ka ti. A ṭha lai lutuk ding aw ka ti. Awle, a ti cutin kan vung vak ih ani, phur, thil sia lawmam phur tuk cu Pathian rem ti lo dah a si ding. Midang an rak lak. Kannih hrangah cu a va ṭha taktak ai. Cu, 2017 kha, 2017 August thla, Macau ka va feh. Cunah Manga kan ti, quarter ih um ve. Manga in voikhat zan cu settee dapkham khi sofa dapkham a run pu. A run pu ih ti lui lo. In rung bawm ah lo, um nan um maw tiah hung au, cule a um sunte kha kan rung suk, kan rung bawm. A hung thleng cu, a thar lom in si kan lom. A tam lom dan le ṭhat dan cu ai le. An lian mi hi, an ton mi hman hi kan lei thei lo mi thil tampi a um. Mi lennak thu rel cu a nuam, asinain cu hnak ih nuam deuh cu an hlon mi lakah nuam tak rak tam a kaih sawn. Ka sim duh cu kha mi in an tuah, mi in an ti thei, mi in an cam thei ti rel ciamam hnakin mah in thiam lo cingte kha kam hnih kam khat te Pathian kan biak hi Pathian kan pawl kha kanmai nun hrang khalah tiariam Pathian khal a lungawi si. Cu kha a takin kan theih tu. Si lo maw? Michael. Zantin ka cam, sinan zantin cu si deuh lo ti kha le poi lo. Mah lawngte a takin hiangtin kha caan kan hman ko thei ding. Kan tuah tu. Ka re Bawipa zaangfahten in nun san ṭul ding hiangtin han thla kan cam ṭheu in sang ah. Si lo e, ziang ti vek pungsan in ha ṭhimnak ah, zarh khat ah cuti vekin a si lo le ka fale pawl, ka nupi hrangah a hleice lusuang in maw, si lo kan nupa pakhat le pakhat lusuang in maw, kan fale pawl par lusuang in maw, cutiang thla kan cam tiang deuh phun in. Ti special tak cu kan hun khat te thlacam i kanmah membership hmang ka si, volunteer hmang in ka si te lo. Repoi. Tlawngkai zawng te ah lusuang in thla na cam sak na lo ti. Ka nei dah. Ni kum lam ah tlawngkai. Repoi nu tun nei dah. Nei lo. Nei lo. Si, si. Ṭha. Neihmi kha, ka neih le neih, nei lo le nei lo, ka ṭha men maw? Cu lo i. Si vek, si lo vek, cu ṭha lo. Si, nauhak hi thla nan cam sak le an um dan hi dang thei zo. Kei tla ka tuah ringring thei cu si lo. Sinain ka cam sak ṭheu. Tlawngkai feh zawng ti vek maw? Cule kan hun umkhawm remcang ah ai ra to, thla kan cam ding, thluasuah ka lo pe ding. An lupar te kut ka suang i ka fale thla ka cam sak. Kan vun, hi thla kan vun cam, saupi tla cam sak an ṭul lo cu nauhak cu ti aw. Cucu kan vun cam mi amen kan ti ka cibai hai. An mithmai ka zoh i hi anmah ah khin ziang ha, thihnak hmun khi tam zet a um khin ka khansa keimah. Dunglam ta ang kha kha nan zate ka run lo sut. Nan pasal hrangah lusuang ten, lupar kut suang ten thlacam sak kan um ṭheu ding ka zum. Yo. Amang. Um ṭheu maw? Um lo. Camsak awk ton ding a si pakhat le pakhat kha. Thla camsak awk ton hi a sunglawi ngai. Pathian hmin i biak awk tuk i thil sunglawi. Teti ka lo khan ta in ka thei, ka lo khan i ziang maw a si le ka lo khan sal ding. Voikhat, kei mi thinsia ngaingai ka si. Ka thinsiat dan cu mak zet. Cucu, voikhat sun kha kan pastor pa in a rei deuh nawn thlang kum hnih kum thum hrawng rei zo ding. Cawlhni sun ah sermon in kian. Sermon in kian i kannih khuapi sung Kalim Tahan vek hi cawlhni sun i sermon co hi cu pastor lo hrangah, pastor hrang hmanah hin, thla khat ah hin ti vek voi hnih khat an co le cuti fang si an co tuk lo mikhual hiam vek hi rak um ringring. Cu in kian. Cule kei hi mi hman hlak. Ka hman hlak ngai, tikcu tlai hi a duh in ka duh lem lo. Lo thei lo thil thu lo ahcun cucu ka si. Khawmtim ka tuah. Khawmtim ka tuah i sermon ding thawn, ka helh holh deuh thawn, ka hmanhmawh nawn thawn khawmtim ka tuah cule. Kha le kan feh kei cu ka ti. Cu nunau ti cu nauhak pawl vun tuamtuam thaw khan a rak man deuh lo. A man deuh lo i kha khan kan man deuh hrih lo i ti. Cule kei khal cu inn hnuai sin pai nor ding ti ṭeiṭei ka um zo, ka suak si. Suak zik thlang. Ka ruah he nu nan man zik maw ka ti. Kan man hrih lo, kan lo ti si, na duh le rak feh aw, ti si mai. Ka kha cun awkam kha hman nawn lo maw? Do re mi fa hman nawn lo, solfa ki dik nawn. Ka thin hek le, nan duh le rung aw hlah ka ti, ka pai cu ka dam, ka feh. Ka sermon ding si khawh, ka thin a suak sual cu. nupi le fate inn lam ih thinheng ih tan tahrat ih mah pulpit par ih tikum kawi vung au ding kha cu thil dik a si nawn lo cu. Keimah in a sual aw. Cucun, khei, Ziangtin so hi thu ka hung sim ding? Ka kir a ṭul. Ka kir sal. Ka kir sal ih cutin inn hnuai cu ka lut ih khawm cu ka hung sawm. Cucun kan rung lo ding na duh le hung khawm aw ti si. A va buai thlak ta ka sermon ding le si. Ziangtin a ka ti ka, ka ti. Ti ngaihnak ka thei lo. Asile nan run lo ding le, thla kan cam khawm ta kei cutin ka feh ding. Thla tal i campi ta aw ka ti kan nu cu. Thlacam khal ka paih lo ti cu. Ka thin a ning deuh ti. Cumi vun tawk ih thu a vun ziang maw ding kha le pacang ka ti ka thin cu ka vun su. Rau thla kan cam ding ka ti cu. I el lo te nan i kha le thlacam cu i ra thlun. Kan tokham tlangte cun kan khuk kan bil ih thla kan cam. A cam in a cam lo. Awn lo hriai. Ka bei hi a dong tuk, ka thlacam lai rori a hin maw? Ka bei dong tuk. Cucu thla kan vun cam. A hrek hrawng ka vun cam khin kan rualpa ih thlacam bangin amah hi ka camsan deuh cu. Kan rualpa Falam tlunnak ding a nei lo. Falam tlunnak ding a nei lo ih, saya kan pastor te kha inn ṭhat in nei an si. An kai lawnah ring ngaingai. Bawipa, mawṭaw tonak khal ka nei lo ih, mawṭaw tonak ka neih theinak ding thluasuahnak in pe aw ti pastor te innsang theih ding tawk in thla a cam. Amen. Tawkfang cun pastor pa in mawṭaw tonak a ra pek an ti. A phi ngah rang nasa. Cuvek thlacam hi um thei ve cu ti aw. Cuti vek deuh phun khan ka vun cam ih, sinan Pathian in, mal in sawm sak ih, a hrek ai tam deuh hrawng ka amen hlan hrawng hi cun ti thek tho tein a cam kan nu kha. Nim tete cam kha cun ka diriam tuk zo, lungawi ngaingai zo cu ka hlawhtling ti kha maw? Raldonak kha ka hlawhtling ti ka thei zo. Cun kan vun amen. Kan vun amen ih ka cibai. A duh tuk lo nain, asinain a duh ti kha ka thei zo. Cun khawm ka sawm. Ka paih lo ih ti nain nupa cun kan thinlung kan thei. Cun ṭha tein kan hung khawm. Ka sim duh cu ziang maw piahtana harsatnak a thlen caan khal ih nehnak hrampi thlacamnak a si tho. Amen. Jesuh khal in thlacamnak tel lo cun hibang hi zianghman tuah thei lo ti voi tampi a sim ringring. Curuangah zumtu hin thlacam hi hitawk kan simmi hi a takin kan hman rori ṭul. Hibang pawl hi a remcang ih ziang maw si le Baibal bungcang pawl thawn a cipciar lo kan rel khawm leh ding ih ti aw. Tu kha cu Pathian thawn kan umtlang, Pathian duhnak kan theih theinak dingah ziangah kan ṭulmi ti kha mizan kan thu pawl thawn ti aw. Cumi peh ahcun ziang pawl um ding, Baibal siar ti aw. Baibal te ziangtluk in kan siar. Zaangfah tein kha thu rel khawm kan si, zohman hmaisong awk ding um lo maw? Kei khal in hmaisong hlah. Kei tla ka lo hmaisong cuang hai lo. Lo hmaisong lo tiah ka lo upat lo tinak si loin maw? Zohman khi pakhat le pakhat zalen zetin thu kan ruah khawm ding. Kei kum tin voikhat Baibal ka siar suak ringring. Bawi zaangfah tein kha kan kut hun tung tau. Joseph pa. Michael. Kum tin cu si lo. Ya. Kum tin cu. Kum tin si lo. Tu kum. A voikhatnak. Kum thawk in man a si a. Si lo. Oh, khi hlan a si. Kum thawk in cu si lo. Ṭheh ding. Kum thawk in cu si lo nan ṭheh ding. Ka kut tawng a thleng. Ya. Bible te na nei maw rengreng in? Nei e. Bible nei nai a thar lai company tuahnak a arrow pawl kau hrih lo tla rak si kei aw. Hrekkhat cu Bible hi kan nei nain a thar hleuhleu in kan nei cu. Kum thum kum li Bible nei khal ih thar tleutleu cu ka uar lo bik. Thil thar neih ahcun Bible thar neih hi a suah pek ahcun a thar cu ṭul. Kum khat hmang khal ih a bawl pen rinnak siate khal um lo. Kei cu Bible hi thianghlim tein ka hmang ding. Cuti khi thianghlim ti tleutleu hman a ṭul lo. Billy Graham ih Bible hman bangte a thuan rel ka thei ṭheu, ka va hmu ve. An inn ah hin piah ṭai vekin tu ahcun rel. ret ih, a hman bangmi te khi an ret ih, tui kan Baibal hman pawl ai hin hi a nok deuh. A rinmi pawl pen ih a rinnak le a kap ih a hminsinnak pawl te ka hmu. Oh, Baibal hi a nei menmen lo ti cu ka ciang. Baibal hi a hlapi in maw kan nei? Cabuai par te kan ret cu ti tla ti. Mi rung leng um ih hmuh ding ah maw kan bia ka thei. Show ding si lo cu Baibal cu. Baibal cu ziang si, mai siar ding si cu. Mai siar cu a si le mai kal. Ken ringring ta ti aw. Baibal hi kum khat voi khat cu zumtu pakhat cun cang thei ahcun siar sehla cu a ṭha. Hi bia hi cu Joseph pa, kei ziangah a thu men ih rel nom men si lo ih maw? Mah ih tuahmi te kha in hun sim le kha kan ngah ve cu. Ziangvek na Baibal na siar? Kei Baibal ka siar kha a hramthawk in a ṭheh tiang kha voi khat. Oh, cun si lo, si lo, cutin si lo, cumi cu a ṭha, poi lo. A ṭhimnak ah zarh khat ah cuti vek hrawng, ni khat ah cuti vek hrawng, ti vek deuh. Hitin ka siar, hnaṭuan ka si, inn ah khan Baibal kha ka siar caan hi a tam ve ko nain, nan hnaṭuan ka feh ih taxi tlun ah le bus pawl ih motor car tlun ah khan ka phone ih ka siar ka tam sawn. Cuti tikah cumi ka siar ṭheh cia kha, Thla ka ngai, ka ngai hna ka ṭuan pah in cumi thla thawn ka um ih ka bang ka thei dah lem lo. Aw, aw, lungawi. Si, ziangtivek in a Pathian thawn caan kan hman timi kha thupi zet ti. Baibal hi kan siar. Baibal hi siar rori ding si. Mary pa, voi khat hman tuizan ah hin ka lo ko lo ve. Mary pa, nang teh voi zat na siar suak zo? Siar ṭheh hrih lo. Siar cu na siar nain, lungawi si kha. Si Baibal kan siar a ṭul cun Pathian biak khawm tla kan taimak a ṭul. Khawm hi taimak a ṭul cu tiau. Cu lo cun ai khawm ai tuah ding. Mah te um tu lai tla cu rualpi kom awk tiang tla um lo, inn ah khal a si ko cu tiau. Um khawm khal le hiang kan suah fawn. Hiang le hiang si maw, kiangkap ih tahnak hin hmun hlai ta hi maw, thupi kan ret deuh ka thei lo. Kan zo ih cutin mah te um khawm ih um khawm men si. Cucu, hitawk ih ra khawm tla hi taimak deuh suah lo cun thil ol si lo. Curuangah kan taimak kan suah ṭuṭo ṭul. Cun tui Joseph pa ih sim vek khan hla, Pathian hla tla hi ngai taimak ṭul. Riu. Na phone ah Pathian hla maw, Pathian thangṭhatnak hla maw, love song hla tam deuh ve? Bang a hrawng. A bang a hrawng. Ega te. Zia. YouTube ka rem cang cang na ngai men. Michael te. Pathian hla tam. Pathian hla tam sawn. Si Pathian thangṭhatnak hla tla hi ngai tikah khi ngai piang thazaang ngah tikah cu um thei cuang lo e, tio. Baibal tla kan siar ih piang thazaang ngah ti um cuang lo. Kan ra khawm ih piang in thazaang ka ngah ti a um cuang lo. Tuizan kan khawm thusim pas ka mit va kem ve ti ka tlun caan a um. Rong ka bawl rori nain cuvek ka um caan voi tampi um cu. Hngirh ṭeu maw? A um dan dur to kha a ti. Phun cia. Cuvek hi tlun caan voi tampi a um. Asinain khawm lo hnak le Pathian bia lo hnak cun a rak ṭhatnak thil tampi a um thotho. A ziang maw cin ah kanmah nun ralrinnak mi petu tla a cang. Cuṭimnak ah kha pai sermon le umtu dan ka a tetti khaan ih ziang maw ih umtu dan, a thangṭhatnak hla sak ih cutivek a umtu dan tiah pawl kha cawn ṭha lo minung cu kan si ṭha lai thil tampi a um cu deuh. Keimah lala khan cuvek tampi thil a um. Kha cutivek deuh khan kan ngai piang cu thazaang kan ngah lo ding nain sinan voi tampi thangṭhatnak hla ka ngai ruang ih thazaang ka ngah hi rel cawk si ve. Mawṭaw par ti vek tla khin na ciat thawn hla ka ngai ṭheu. Khual ka thawn ti vek ah hla ka ngai ṭheu. Hla ka ngai ṭheu. Mi theihpi hriai lo in sunglam ah nuam ngaingai voi tampi Pathian in bawl caan um ṭheu. Cuihsin ka rualpi hitawk ih hla an sak. Hla an sakmi, solo an sakmi ka rak ngai caan ih ka mitthli tlak caan hi a um ve ṭheu. Voi tampi cu si lo, voi hnih voi khat. Thangṭhatnak hla hin mi nun ah thu tampi a sim. Cun mi Pathian thawi kan pawl aw timi cu rel sehla rel ding tampi a um ding. Cabu ṭha ṭha ti aw. Tui cabu an suahmi pawl, cubang pawl tla hi tampi siar ih zoh ih rak ngaihven. Cucu zumtu pawl kan ṭuan lo si ve. Siar ṭheu maw? Kan Bawinu sermon bu te. Tu hi khui ka tuah, khui ka tuah ih sinan online ah free in kan thlah ding. Tuzan hi khawm tiak hrawng le khimi cawngiahnak te, tawite, video clip te kha a rak tuah ding, i rak kuat ding kan duh. Cucu zuar kan tum lo. Zuar men awla in ti, ramdang ah kan zuar thei a si le cu a ṭha ih sinan tubang hi kan zuar le mi an phun ciamam ih thil a sinpi lo. Cun hnak cun a ngai pai pai rak ngai hai seh. Cule sponsor ka nei. Pathian zaangfahnak in sponsor ka nei. Khatin free ten kan tuah kei. A ngai pai pai in rak ngai kei. Download cu a ṭul kei ti aw. Joseph pa in dah, cuta cu in rak download sak ṭul. Cu lawmam ten na rak download tuk cun kan dam thawn tuk ding. Cu Hlafing 11 si. Pathian ih hla thar in pekmi pawl. A remcaan le ziangtik le si maw? Salm nambat 23 tla kha ka lo sak sak le. Ka tuzan kha ka sak kei maw ka ti nain, in nu, ka hlu lai ah kha, thangṭhatnak hla in sak sak ding ruangah ka run khel. Thaizan le ka run ham cia ke. Salm nambat 23 kha maw? Cubang pawl kha, Pathian in kan tuahnak rei zet nain, ziang maw vun zuar, ziang maw ding thil khan, tui kan ti bang khan, vun zuar ding le rual pawl rak tuah, vun zuar le ti ṭai a ciamam kha thil a si tikah khan, thil remcang lo deuh tikah khan, cang i cu khan, cuti khan, cu pawl cu a si. Sim duh cu, thangṭhatnak hla kan ngai, Baibal kan siar, thla kan cam, Pathian hnaṭuannak ah kan tel, peknak in rong kan bawl, cubang pawl hi a sunglawi ngai, a sunglawi tuk lawmam ti kha i tawk zawng te ka run sim. Eheu hi Pathian in lam hruai hi kan nuam tlang ih kan thuthar ah kan vun lut thei deuh rih lo ih kha kha mizan ih kan thu kha ka run pehzom ih ka run sim. Cucu tu cu a hlulak khawmnak kan nei ding ih kan run rel rero zo bangin thangṭhatnak hla kan ngai khawm ding ih, Siama in nu cule thangṭhatnak hla cem tikah a tu hlan tu kha a sawm nan ṭul le sal lo kan sawm. Caan ṭha sunglawi in pektu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Ka thei cia lo ih, thlaca uk tla ka keng lo ih, tu hnu le tlang ṭong in kan sak leh ding ih ti, tuzan cu Zanniat hla in Pathian thangṭhatnak ka nei ta ding. Bawipa, na tel lo hnak hmun tiang don harnak in timi, thincawl le rimsu tuar te ca nuam cawmnak in pe in si. An sunglawihnak pe hung ta in, lei ah in caah nunnak lian, vankai in cawmai kai cia, nunlung in sung i si. Kan taisamtu te nunnak ah thil ti sualnak zei um lo in, harnak hiahdam i tuar fangin, um lam hlir in cuan i, bawmnak hlir in kin um lai ah, bawmtu pha nei ti lim thiam in, nun nuam mai um duh lennak tiah Bawipa na daihnak i. Mi dai hmuhthilnak thil zongah thungai in kin tang khal selai, ciamuahnak in na ihnak thuk sawn i. Van sunglawihnak pe hung ta in, lei ah in caah nunnak lian, vankai in cawmai kai cia, nunlung in sung i si. Kin Pathian a hming sawm in kan hmang seh. Nan nunzia bangin Bawipa bangpi ko. Ka le Bawipa nangmah nan um tek hna, siapa nung ram ah suak a, aw zirhnak te khe Bawipa kin co roi i si. Aw zaangkhatnak khe Bawipa thu te kin cu kin rel zo i si. Aw a zaang hnihnak kha hi tu seh Bawipa nangmah kin rel lala le Bawipa kin ang lala i. Aw Bawipa cami kin ang hnak lam lek i lo in kin mah kin nei hnak lam zong nangmah kin pe hnak in. Aw Bawipa kin mah kin sian tawk in Bawipa mi kin dah i. Aw kin dah hnak nuam khe Bawipa nangmah na ram hrangah nangmah kin hmangsa tu lai a petu kin nun ram ṭenah aw hmailam caan ah na min sunlawi sinsin thil theitu hnak ah Bawipa nangmah lam kin vai kin umpuitu tiin thihnak nei lo tu thawngsan Nazareth Jesuh Khrih na hming sawn a kin biaknak pa Pathian. Amen. Asile kan lungawi. Kan peh zom ding i kan thu kha le. Ziangtin Pathian kan thei sinsin thei ding, ziangtin Pathian duh zawng kan thei thei ding. Pathian duh zawng kan thei theinak dingah cun, i thla kan cam a ṭul i, Baibal kan siar a ṭul i, kan khawm a ṭul i, kanmah bulpak rori hin i Pathian hrangah thil tampi tuah ding ṭuanvo kan nei. Le, tawiten kan theih bangmi thu Pathian khui ah um. A mak lo viau ding nain na nawn in ka run rel ding. Pathian khui ah um ti kha a umnak kha a tawi zawng tein pathum in ka run rel ding maw? Cule hmun kip i um Pathian a sinak kha tam deuh ka run rel ke. Pathian khui ah um kan ti si le a pakhatnak ah khui ah van ah le lei ah. Van ah, lei ah, Isaiah bung 66 cang 1 ah kan si. Cuihsin a pahnihnak ah khui ah kan hnenah, asilole kan sungah. 1 Korin bung 6, cang 19, cang 20. Le pathumnak ah hmun kip ah, hmun kip cu um lonak a nei. Hite pahnih hi cu Baibal ah tawiten fiangten in sim, tampi ka run sim lem lo ding. Hi hmun kip ah Pathian a um timi kha tuzan ah malaite Pathian ih ṭul a ti tawk tiang khami kha tam deuh ka run rel ding himi thu ah khan. Cule kan rel man a si le Pathian hi paziat a um ti kha a hnuaite ah kan vun pe zong kha. Salm nambat 139, siarnak 7 in siarnak 12 tiang. Cule Jeremiah 23, Jeremiah tumpi 23, a fate 24. Job 34 cang 22. Cule Thufim bung 10, Thufim bung 15 cang 3. Himi Baibal pawl lengah hin Baibal sung ih thuanthu hmangin tehkhin thu ka run sim phah ding ih, cule nitin ih a tak ih kanmah ih kan hmuh kan ton ṭheumi thil pawl hmangin thu kan ruat khawm ding. Kha, Michael, thu ka run lo pawl ding maw? Hmun kip ah Pathian a um ti na zum maw? Pathian um lonak a um lo. Ṭheh. Um ko ding, um ṭheh. Um lo. Um lo e. Um lo e, si lo e. Um lo. A um lonak a um lo. Aw, a si le maw? A si le maw, ka Michael? Thu ka lo pawl ding aw. Batu Cave khi na feh dah? Feh dah tio. A sungah khi ziang a um? Palak lo. Palak lo. Palak he. Palak lo a um, a um. A sungah. Hmaibu sungah cun palak lo. A sung ih kha khat sak lam deuh ih ziang Pathian pawl so um? Pawl Pathian pawl maw? Aw, si, ziang Pathian so um kha? India lawng lo si. India. Hindu Pathian. Hindu Pathian bang tio ni, Batu Cave. Hindu. Aw, kha, Hindu. An thawinak tuah pawl an tla kha kei tla. Hi nge nge hin fehmi cu. An van sauh nasa. Zawng pawl khi mi an ngam zet tio. Ai, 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 khi tawk ih zawng pawl khi cu an ler lawlaw si. Bala mel ṭhan thei cuang an ti. Cu, ha. Kha tawk puk sung ih vai pawl Pathian, Hindu Pathian hnenah khan Pathian a um ke. Rembawi nu um ke. Michael cun um a ti. Hindu Pathian tiang a. Aw. Um e. Um e. Um ding. Um ding. Mawi. Hindu Pathian pawl hnenah khan, Hindu Pathian hnen, tu in Batu Cave kan ti mai ding maw kha? Khimi sungah hin Pathian a um ke? Kan biakmi Pathian hi. A um ding nain a lang lo ding. A um ding nain. A lang lo ding. A lang lo. A lang lo ding. A um ding nain a lang lo ding. A feh zam tawk hi. A um kem Pathian. Ya. Kanmah kan biakmi Pathian man lo. Um e. Si, um e. Amah lawngte Pathian a um ti kan vun ti ve te khan kan mitthlam ah khin, ziangha khi cuantirmi vun nei cuang loin a to ding vek maw, a si lo le kanmah vek phun i tham thei le hmuh thei le fiang ngaingai vek i lang ding vek um dingin kan ruat lo a ṭul. Pathian cu ziang a si? Um lonak a nei maw? Nei lo. Hmuh lomi a nei maw? Nei lo. Theih lomi a nei maw? Nei lo. Tuah thei lomi teh? Nei lo. Cumi hmuahhmuah kha kan kawh rak thluh a ṭul. Pathian cu hmuh thei lomi a nei lo, Pathian cu tuah thei lomi a nei lo, Pathian cu theih lomi a nei lo. Cucu kan kawh rak thluh a ṭul. Khati a va to ding vek phun i ruat cun thinlung hmuah va vuan, a vai vuan thluh ding maw? Kha. A si lo maw, Michael? Si, Pathian cu hmuh lomi a nei, theih lomi a nei. Curuangah a si. Thufim bung 15 cang 3 khi, Siangpahrang siasa hman zaangfah te kan lo cawng ding. Thufim bung 15 cang 3 a ṭha ngaingai. Ka kut nga he sia tuk i dunglam pawl nan run hmu, nan run thei thei lo le run sut ko maw? Bawipa in. Kan cawk thei uh. Bawipa in. Bawipa in. Hmunkip i. Hmunkip i. A cangmi thil hmuahhmuah. A cangmi thil hmuahhmuah. A hmu ṭheh. A hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh. Siatnak kan tuah ah siseh. Siatnak kan tuah ah siseh. In zoh ringring a si. In zoh ringring a si. Ya ti Bawipa in hmunkip i thil a cangmi a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah siseh, siatnak kan tuah siseh, in zoh ringring a si. Pakhat tein hi Jeremiah bung 23, cang 22 hi kan vun siar sal ta hman ding. Jeremiah bung 23, cang 22. Cang 22. Kan hmuh thei lonak tiang i. Ka hmuh thei lonak tiang i. Oh, sorry. Ka hmuh thei lonak tiang i. Ka hmuh thei lonak tiang i. A relh theitu. A relh theitu. Zohman an um lo. Zohman an um lo. Lei le van khuazakip i. Lei le van khuazakip i. Ka um hi. Ka um hi. Nan thei lo maw si? Nan thei lo maw si? Ka hmuh thei lonak tiang i, ya ti a relh theitu zohman an um lo. Lei le van khuazakip i ka um hi, ya ti nan thei lo maw si? Pathian hmai in relh thei maw? Thei lo. Pathian hmai in relh thei lo lawlaw. Pathian cu um lonak a nei lo. Kha thu ka run lo pawlh ding maw? Thu ka run lo pawlh ding. Mary pa, kannih cu Pathian hi umtirnak hmun kan nei deuh maw? Nei deuh maw, nei lo? Pathian hi cutawk ah um deuh cuang ding vek hmun nei deuhnak hmun na nei, na thinlung in. Nei cuang lo, hmun kip ah um tin na pom ko. A ṭha. Cuti ding rori kha si. Cuti ding rori kha si, si dah ding ding kha. Moses pa, nau hrim pha maw? Tulai cu nau hak in le pa pawl hi mi an duh sawn si. Ka Pathian hi umnak nei deuh ding vekin na thinlung na ruah caan a um maw? Khuitawk ah um deuh ding vekin na ruah? Pathian mit thei. Aw, a hmai theihmi deuh hnen lawngah ka run lo ruah hai ding. Nan thinlung, kan thinlung um ṭheumi. Pathian in kannih cu umternak hmunhma kan nei deuh. Auṭhi thinlung kan keng, thukham hlun thinlung kan keng cu. Thukham hlun ah khui ah Pathian in umter? Biakṭheng puan thlam ah. an umter ti khal si loin amah Pathian in cutawkah in pe ding a ti. Hmunhma pek kha kan thinlung ah cam ring, cam ring. Cule tu tiangin kan thinlung ih ummi cu ziang si? Biakinn lawngah hi Pathian ṭih kan tampi. Mary pa nan than maw cucu? Biakinn lawng ih Pathian ṭih hi siar cawk lo kan si cu. Biakinn ah cu vancungmi vek ti aw. Khualak le cu pakhat nu capo ih an rel ṭheu kha an pa pulpit par sin sermon ih duhdawtnak thu a sermon ih ṭha hi ti lutuk ih, khawm ṭiak hlan in tuan deuh in rak tlan ih puantom a zial ih biakinn sungah a ra lut an ti. Cule an pa in, "Ziangah so nangte na puantom thawi kha tin a rat?" Biakinn cu nuam tuk a si si. Biakinn sisi nuam, kan inn cu nuam lo pi, kan inn ah duhdawtnak um lo, biakinn lawng si duhdawtnak a um ti. Biakinn in ra vai tum an ti, capo in rel ṭheu kan an thei. Cuvek minung tampi kan um cu keimah ih si thawk in. Curuangah biakinn ah cun, ai, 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 ti aw eng ah, sual nei lo vek. Sualnak tuah thiam lo ding vek in kan um. Cuti vek ih um cu a ol tuk. A leng khalah sualnak tuah thiam lo ding vekin um zir kan ṭul lo. Mary pa. Viak ṭheu maw? Viak phah phah maw? Kannih, a ve viak. Ziang maw hmel hi cu tlangpi thun kan thei thei mai cu. Lau capo men lo ko maw? Te viak ta mai yang le lam. Viak ṭheu bang tuk caan ah si ko. Si, si, si. Kha, ka sim duh cu Mary pa kha biakinn sungah Pathian duhdan te um cu kan lungawi. Pathian duhzawng te um thei ding cu biakinn sungah cun kan duh bikmi si. Cucu Pathian ih duh bikmi khal a si. Cuti vek ciahciah in biakinn sung lo khalah Pathian duhzawng ih kan um thei ding cu kanmah khal ih kan duh dingmi a si. Pathian ih duh sinsinmi a si. Pa pakhat ih sermon clip tawite an thlahmi khan an rak hmu dah maw? A tawite na ka nun i neh ngaingai cu Mizo sermon si maw? Tulai hlimsang pawl te run cu. Hrekkhat hlimsang pawl cu a ti. Zo kan thangṭhat ti khal thei cuang lo ih, lamtual hler ih, khuangpi hler ih, khuangpi thlarau co. Khuangpi a on ṭhat le lam, khuangpi le khuangte a ṭhat lo le lam lo. Cu thlarau co tampi kan um a ti. Ka uar ngai a khai sermon kha. Hitawk lamtual hi a ti. Thlarau mi langnak dik hmun a si lo a ti. Khai a ṭongfangte kan nun i neh ngaingai kan thei thiam maw? Biakinn hi thlarau mi pawl langnak ding hmun a si lo. Biakinn cu Pathian zumtu pawl in, Pathian fate pawl in Pathian kan thangṭhatnak ding hmun a si. Ti thlarau awknak ding hmun a si lo cu. Tiah ka sim duh san, Reverend pa na thei thiam ding a si. Hrekkhat cu biakinn sungah thlarau mi vek i um kan hmang cu lemcang tak a ding ti. Asinain a lengah cun a hiang thlarau mi lamlam khuasia mi si ke. Biakinn sungah cun vancungmi a leng le khuasia ve, yo. Cumi tampi kan um cu kha. Kha pa ih sermon kha a tawi viau nain ka nun ah a ring ngaingai. Biakinn hi thlarau mi pawl in thlarau mi sinak langtirnak ding a si lo ih Pathian fate pawl in Pathian kan thangṭhatnak ding hmun a si. Thlarau mi pawl in thlarau mi kan sinak a langnak ding hmun cu sualnak hmun le mi in zianghman ih Pathian thangṭhatnak an, Pathian thangṭhat an paih lo. Pathian ṭihzahtu zohman an um lonak hmun ah Joseph vek khan si lo maw? Joseph vek ciah khan a si. Thlarau mi cu a thlarau mi sinak kha a langter ding. Joseph khan a pa ih inn ah khan thlarau mi a sinak kha a langter thei lo cu. Langter ciamam khal a ṭul lo. Asinain zohman in Pathian an bia lo, Izipt ram ah awlok sawng in mangbang vansang in a um. Cumi lai ah Potifar nupi kaihhrem tumnak lak ihsin Joseph cu Pathian mithmai zoh a tlan. Sualnak hmun ih sual tlansannak tluk ih Pathian lungawitertu a um lo. Curuangah hihi a tak ih kan zir. Biakinn lawng ih ti thlarau hawngmi cu bia maw le? Khamtung maw taw? Si lo, Michael. Michael te dawr pa ka maw? Dawr la, dawr. Dawr la na re lo maw? A kum in si zo. A kum in si zo. A ṭha, a ṭha. Tuisun na sam na met maw si? A bual maw? A bual le. Mizan kha a sau deuh deuh ka thei. Tuzan cu hi. Aw, na ṭuannak na rak ci ruang si. Si ngai. Lo sa ko men, a hmuh a lo ruang. Kan siapa hi a i ti dan hi a thlai reng. Hati, hiti ne lo te biak awk le nuam cu thu rel kha cu lo hi. Ti ṭhem ṭhem i kei tla rum hi duh lo ve ki. Khat ṭi ṭi tak ka rum hi kei tla ka hmel hi. Ka hnih hmanh ah hin hi lo in ti cu maw? A buai thak. Hmaisong ka um lo lo thaw hin in hmaisong i ai ha. Har ka ti thei dah cu mak si cu. I hmu pektu piang hin in ṭih. In ṭih ti cu khi nel um lo in ti. Cule nun kom tam le rin ai in ka rak nel um si ding. Nel um lo ding hmang in kan lo ti, in titu an um phah phah. Cule kan nun in ti ṭheu mi cu keimah um lo la cu inn leng in a nei si lo in ti. Ziangah so ka ti. Inn leng an rat tawk in rak biak phah si lo in ti. Nangmah in a biak si, kei ṭong ka co si lo ka ti. Kan nu i ṭong pai in zet cu. Le kei le ṭong ding hi ka thei tuk lem lo. Hiti le ṭongkam hman hi ka thiam lo. Ṭongkam seu seh hman thiam lo tak ka si. Ka sim duh cu ka run lo. Capo ziang maw kha kan nel awk theinak hi lo maw? Na sam na met maw si ti cu. Tuzan na ṭuannak rak tlung na nana si aw. Ok, kha kan thu kan pehzom ding. Pathian hi biakinn sung lawngah a um lo. Mi tampi cun biakinn sung lawng an umter cu. Biakinn sung hmanah khui lam deuh ah. Pulpit lam deuh ah kan te. A buai thlak ngaingai. Pulpit lamah cun ti ṭhemṭhem. Pulpit vek tla ti ṭhemṭhem i um a ṭul lo. Ti ziang kan ti ding ha. Mizo ṭong vek um cang. Ti u paw, ti u paw kan thei. Cang le thlarau bung ding vek phang aw. Ti ṭhe ṭhe vek, hiang maw, khat ṭi ṭi lutuk vek. Um thiam ah kha. Thlarau mi sinak tahfung a si lo law law ti kha tuzan ka rel. A pulpit lam um ruang i ti ṭhe ṭhe aw. Pulpit lo khalah khuitawk khalah Pathian cu zalen zetin biak ding a si. Hrekkhat unau pawl tla cun ziang an ti, tui kan to i tivek kha, rak duh lo nan um pang seh, ngaithiam an ti, kekalh hi. Khuk kekalh hi Pathian thlarau do an to. Maw nan nih le nan ti ve. Nin, nin, nin ti maw? Ti lo maw? A ti tla na hung si aw. Thlarau, khavek men ih thlarau a riahsiat ah cu a mak viau ding. Kha hnak, kekalh hnak cun sunglam in mi hngal kha Pathian ih huatmi. Kekalh hnak in sunglam kalh kho Pathian duh lo sawn. Ai, ai, ai. Voikhat cu hinah 2016 ah Laitlang ah kanmah Kohhran Assembly hmin in camping nei ding kan si. Cule, an khuatlang khan an hun biak, camping hung nei. Biakinn pakhat, biakinn pakhat kha khuatlang hmin a si tikah zate biakinn kha hman ṭheh ding si. Cule biakinn sangka cun ong thluh, an kohhran hmin biak ka rel lo ding. Ong thluh. Cule kan rualpa kha mi hmaisa bik kha cute biakinn cu phanat hruh awi lo si cu. Phanat hruh pang, a sui phanat hruh pang ahcun Thlarau Thianghlim riahsia a ngah nawn. Thawinak tuah lo cun lut theih nawn ding kan si lo. Anih le sangka le nong si ziang thei lo, hmaisa bik ah but thawn rak lut ṭhuk ṭha. But thawn rak lut ih a notes pawl hitawk ih zir dingmi pawl a rak ngan. Mipi pawl an vung lut. Nikhatnak cu cutin ni tla tiang an zir thei. An zir, a thaizing an va zir tum. An zir tum ih sangka an khar. Tawn hren ṭhepṭhep. A mang a bang ih thlen inn ah a va tlung. Ai hi kan hitawk kan biakinn hmanmi neitute hi, underwear te hi kan thuzir ding kan hngilh a si pang kei maw tiin tawh a va sut. Ani tawh hngilh lamlam an thin a rak heng lutuk zo, ai, ai, ti ngaihnak te um nawn. Siapa in ngaithiam aw, mizan sun ih a sung ih kedam thawi na lut ruangah tuhi an biakinn hman in siang nawn lo ho kho. Inn dang in an zir ṭul ding an ti. Nikhat cun hmang thei na, thaisun hmang thei lo cem tiang. Cule an tlun hnuah ran thisen thawn khai biakinn khan run kholh. A va buai thlak vai. Cucu 2016 ho tunaite. Hrekkhat cu hitawk lam ih kedam thawi vek, put vek thawi kai tla le thlarau ri a sia ding rori ruat tla kan um. Kawhhran ṭhen hrekkhat ah maw? A mak ngaingai, mak ngaingai. Amah lawngte, hrekkhat cu kannih Kawlram vek tla khi cu vun hlit lo awk ṭhat lo caan khi thil tampi a um. Kannih kan veivahnak khi ruat lo la kan nui. Ai, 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 khi vek bek hremhrem kan hung kai khin in ṭaihmi vek tla cu nang a kha kedam nen mah in lang thluh kho maw? Khi cu thlarau ri a siat, a siat lo si loin a thianhlimnak, hnaṭuantu pawl zahnak in hlit men ding. Kha kha cu thil pumhman men si. Innsang kan va lut ah kan hlit. Ti vek men in ruat ding khi a si nain Thlarau Thianghlim riahsia ding tiangtiang lawmah kan ruat hi cu a dik ke. Cun kha, tulai ah kan kal ih seh vel hrawngah ziangha kan buaipi ti si le cu Bethel. Bethel ih thlacam lawng le Pathian in a sang ding. Cule Bethel an tuah ciamam, cu Bethel ah cun ziang a um ve, hmun thianghlim. A va buai thla ve. Hmun thianghlim an ti hnu cun, Mosi, na dinnak kha, ziang si, sorry, Mosi, na kedam phoi aw, na dinnak kha hmun thianghlim a si. Kedam thu awi la. A buai thla taktak ai. Cu kan thinlung hi Pathian hi hmun kip ih a um ti kan let thla. Cule Bethel vek kan hun ah cu Pathian mi ngaingai ve. Thlarau ih khat ṭhelṭhel vek rori kan ruat aw. Cule kan rung tlun tla le midang a feh lo pawl hi cu ziangtin kan ruat thlang, thu lo lo kan ngai thlang. Cucu si, Pathian kha hmun kip ih um ti kha na let khan lo, ka let khan lo si le cu a ra suak dingmi cu Farasi thinlung kha rung suak hngal ding. Na cam thei tiangin khitawk ih misual pa vek ka si lo ruah, Bawipa, ka lo lawm. Pathian rak lungawi cuang ke, lungawi cuang hlah. Curuangah khai thinlung put nei khan Pathian kan pe pang ke. Cucu tuzan ah a tak kan tonmi le a tak ih nitin ih kan hman theimi thil a si. Curuangah hmun kip ah Pathian a um ti kan let khan tu Mary pa. Biakinn sungah in cun sual vun tuah ding kan hreh ngaingai cu si lo maw? Zuripi luh ding tla cu, kam nam deuh tla cu, kam nam deuh ka rak khawm lo ding, rak khawm mei ti ṭul si lo maw? Asinain hmun dang ah cun Pathian um lo vek maw kan ruat ding, a poi lo vek khin kanmah le kanmah ziang si kan ngaidam aw. Kan ngaidam aw, cucu Pathian lungawi cuang ke. Biakinn ih khawm hi maw Pathian lungawi? Maw ziang hi ha Pathian lungawi ti kha kan ruat a ṭul. Kannih cu biakinn ih ra khawm ih Pathian ra thangṭhat ih a lungawinak bik ding vekin kan ruat. A si thluh ke. A si thluh lamlam lo. Biakinn ih khawm cingin Bawipa in an thinlung a co lomi tampi an um cu. Asinain biakinn ah khawm miah loin Bawipa thawn pawl aw ih tikcu le caan hmang a um thei tho. Amah lawngte cuti ka run ti ruang biakinn khawm kha sual ka tinak si lo. Kha hmun kip ah Pathian a um ti hi kan let khan a ṭul. Tuah in kan ram ah mi tampi in hmun kip ih um Pathian a sinak hi kan hngilh phah phah ṭheu. Curuangah sual hi ol ai tein kan tuah ṭheu. Curuangah maw riu? Hmun kip ah Pathian a um, zu dawr khalah Pathian a um, kawl dawr khalah Pathian a um. Ti kha, khuitawk hrawng kha so, Times Square ah, ti kha maw si? Times Square vek te um kei maw ka thei lo. Hitawk hrawng hi, khuitawk hrawng khan tuah. Alor. Alor. FCC biakinn sakte hrawng kha ti aw. Si, khami dan hrawng ih zan ih deng pempem rawl dawr hmun ah kan si cu. Hmaisa lam Kan rat ah khan hi siapa thawi kan lansiat ah ka rel rero. Sasui Lian Thang in hitawk tui 123 Hotel hnuai hrawng khi. Sia Sum, zan hnu khawm ṭiak hnu le hitawk 123 Hotel hnuai hrawng khi vung lansia aw. Aire thlah lo kawpi kio tampi an um ho khaw i ti. Aire thlah lo kawpi kio. Ema na thei maw? Aire thlah lo ding a ti phuah thiam tak an ngau tuk kha. A vun uar fam te maw? Tuluk fala pawl kha. Cubang pawl lak khalah Pathian kha um ti kha kan nun in kan cohlan ringring a ṭul. Kan cohlan ringring a ṭul. Curuangah si tui, hitawk Jeremiah sung ih kan siarmi kha ziang a ti? Zohman, zo si ka mithmuh ihsin a relh theitu um, hmun kip ih ka um hi ziang a ti? Nan thei lo maw si? Zo si Pathian lak ih relh hmaisa bik tumtu kha? Pathian lak ihsi relh tumtu hi Baibal ah an um hnuai ni. Kha Adam, khui ah relh? Thingrul ah ti aw, relh thei maw? Relh thei lo. Amah cun relh thei a ngai aw ding nain a relh thei lo. A pahnihnak ih Pathian lak ihsi relh tum kha teh kha, tucu Michael kha vun sut ke. Prophet Jeremiah. Prophet Jeremiah e, khui lam ah so rak rel? Lungkual sungah e, si deuh lo a. Zokhal so, Pathian fialnak hi tlan, Pathian fialnak feh duh lo kha. Jonah. Jonah. A si, si, si. A si. Lungkua sung ih relh kha cu Elijah a si. Elijah a si. Vancungmi an Pathian suak sa thotho kha maw? Relh thei maw? Relh thei lo. Pathian lak ihsin relh a thei lo khui hmanh ah. Pathian in Jonah kha Nineveh khua thuthang ṭha sim ding a fial ih, sinain a duh lo. Tarsis lamah a tlan. Lawng sungah a rak itthat um ti aw. A rak itthat. Sinain Pathian in ziang a fial? Thlipi a fial mai. Tilet a tho. Tilet a tho tikah Jonah cu an hlon. An hlon ih cule ngapi in a rak dolh. Ngapi cu Pathian in a fial sal ih Pathian in lengah a khakter. Pathian cu ziang hmuahhmuah par ih thuneitu a si. Thlipi khal a duh le a fial mai, ngapi khal a duh le a fial mai. Pathian lak ihsi a relh thei lo ti hi a fiang. Tui na simmi Jeremiah ih a rak sim tami Sia Lal Nei Thang tla hna rak phuah kha. A hmin in thu ka sim nawn lo ding, a dungthlun in ka feh nawn lo ding. A rawngbawlnak hi ka bansan ding, ti hman ning, ti hman ning camsia ti um dingmi ka si. Si, a thuthang ṭha ka sim lo ding ti um khal seh, ka sungah meiling vekin a kang, ka colhsan thei lo, camsiat dingmi ka si. Curuangah a relh a thei lo. Na relhsan pang a si le, Pathian ih a lo fialnak le Pathian ih a lo tinak vek na um lo, ka um lo a si le cu kan ton dingmi cu ziang a si? Buainak. Kanmah lawng si maw? Si lo. Kan topi, kan rual le pi tiangin buainak kan thlen ding. Curuangah na ruat awk tu. Tuah hin kha vun check aw. Pathian thu a takin practical in kan hman cingcing a ṭul. Tuah hin nang hi nangmah na um le nan kawhhran nan pawlkom a nuam maw? Meeting na tel le nan pawlkom a nuam maw? Maw na tel le pawlkom a buai? Mi hnoksaktu maw na si, thluasuah mi petu? Na ruat awk ṭhat a ṭul. Curuangah, Rev. Bawipa kan ti kha mizan ah ti aw. Ṭaihsai in hmunhlut pa a si lo kan ti. Ṭaihsai in piupin pa a si lo maw, Joseph pa? Si, thleng awk a ṭul a um a si le, ka thleng awk ngam a ṭul. Cucu Pathian ih duhmi a si. Pathian ih ratsan kha a si. Ti aw, Michael. Na um le mi an nuam maw? Na um le mi an har? Hi lo i sang tuah hlah kha cu. I sang tuah hlah maw? Thinlung te i sang ah. Na nupi kiang ih na um le nan nu a nuam maw? Na nupi kiang na um le nan nu a thin a phang, awlok a sawm ha. Cung tla run cung phang kei maw? Ti tla phang maw eng ah? Ruat awk a ṭul. Si lo maw? Na um le na fate pawl an nuam aw maw? Maw na um le na fate pawl tide tite papa thinheng pang kei maw tiin an lo zoh ha ti kha na ruat aw. Mary pa kha thukten mahte sami buai tuah ṭul maw? Fuzan tuah rau lio kha kha. Ka um a si le ka nupi hi a nuam aw kei maw? Thu tampi ruat aw. Cumi a nuam aw lo ding ti na thei si le, ziang ruangah ka um le ka nupi a nuam aw lo ti na theihnak sawm kha thlarau ngunnam na la ding i ziangtin na tuah ding? A cerhsia kha hmur na sat tan ding. Matthai bung 3 kan siar ta ding tuah. Matthai bung 3 cang 10 si ta maw si ma? Zoh sak ko la, cang ka sual pei ko. Thingkung kehram ah ti kha. Thingkung tawhram ah. Thingkung tawhram ah. Hreitlung ret cia in. Hreitlung ret cia in. A um zo. A um zo. Rah ṭha a rah lomi. Rah ṭha a rah lomi. Thingkung hmuahhmuah cu. Thingkung hmuahhmuah cu. Hau tahratin. Hau tahratin. Meisa sungah. Meisa sungah. Paih an si ding. Paih an si ding. Ziang an ti, thingkung tawhram ah hreitlung ziang si, ret cia si zo. Rah ṭha rah lomi cu Mary pa ziang ti tuah ding? Hau ding. Cule khuitawk ah? Meipi sungah puak phungpho i paih thluh ding. Khai rah ṭha lo kha nangmah le keimah tampi a um. Khai rah ṭha lo in rahtertu kha zo si? Satan pai ziaza si cu. Kan minung mizia. Rembawipa nangte kha vek hung rah kuah ko ṭheu, nangmah hung cer ṭheu. Ziang a um pang a si le thlarau ngunnak, thlarau hreitlung kha lak lo li a ṭul lio. Lak hi ziang ding, cek lo li ding, midang cek fial ah an ṭhelh pang ding, an thei lo, mahte cek ding si. Mahte cek awk ding si. Hi lo maw Joseph pa? Mahte cek awk lo li, meisa sungah suak thei nawn lo ding, paih ding an si. Kanmah hi rah ṭha lo tampi rah a cerh ringring cu rah thei lo ding. Pierce dan kan peh ti aw, ziang kan peh full. Pierce ti tawp i an um man an um ma. Apple le pear. Oh, apple man an peh so. Apple le, oh, full ti. Kan khalam peh kha apple le full maw si? Pear a si ko. Full le, kannih cu full le ti tawp ti tla. Si kan peh. An ṭha ngai ngai, an ṭha thei zet. Tu hi kan nauhak lai ah cu kannih kan inn, tu kan inn hlun tla cu pears khin, khimi ti tawp ti khin a khat. Ai, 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 mak i mak si. Kan khua cu ti tawp ti kha tam zet. Cule kan khua hi Pathian zaangfahnak in a ledan tlawng rak ngah hmai lam si kan tlang ah cu. Rak kai hai khi bawr ai ra um te a lang rak kai te pawl khin sun caw hlan, nauhak lai hlan deuh kha cu. Kan mai nauhak lai hmanah kha kan din kha ka ruat ai, ai, ai. Vun ruat sal le cu ka fale tla ka ruat le cu ka um thei zik lo. Phanat hruk ding tla kan nei lo ka ti. Bawngbi tla sun khat tiang si kan nei. A taw ka nu le in belh sak i, a belhnak hman an belh sal ka ti. Ka fapa hi ni a suak. Tu a cu ka fale cu bawngbi belh cu an hruk dah lo cu. Kan dinhmun thlau awk dah. Nannih hmuah nan va van ṭha ve ka ti ṭheu kan. Ke capo hi a hmuah in ka ti ṭheu. Tu cu kan dinhmun cu. Bawngbi taw belh hruk cin nan um ka lo ring ve a. Joseph pa na hruk belh. Hruk ve. Hruk ve tio. A belh mi te a ṭet bet maw. Kan Lai nun dan hi cu khi vek vun rel le cu lung a leng, zaang ve tla fak ko. Asinain Pathian ṭhatnak siarnak ah Pathian in a lehlam ah in hman sal ter tio. Mak zet si kan dinhmun pawl. Cule kha kan si. Cucu pears khan ra lo ṭheu hai. Tampi si sun caw vek ai ah khan cule tlawngṭum tla le mai rual phi ṭha te kha kan sum ṭheu. Khualam tlun ding tla le phur phah cuti vek. Tu cu kan khualam ka tlung phah ṭheu. Kan hmuan hlun, kan inn hmun hlun hrawng i pears pawl tla kha a um nawn. A um nawn lo ti cu rah lawh ding tla khin a um nawn. Ziangahtile a hnuai i vul cer kha, vul kha tansin tuah an sat ṭha pai. Sibawm kan ti khimi ziangah vate ek i si a rak cermi thing that thei zet khi. Sibawm, sibawm, sibawm ah. An thei maw? An thei maw? Ai, a rah te cu a hung cer i maw? Kian hnang ti seng si te. Cucu vate han duh zet. Vate han duh zet cu cun ra tlan sal i hmun dang ah tui hmawng vek deuh khin an va thawh le thing ṭek par an va keu. Thing kha that thei ngaingai cu. Kha vek pawl a ummi pawl kha tatsing tuahsak lo cun Pears le panti pawl a rah ṭha thei ke, a rah ṭha thei lo. Pears le panti pawl a rah ṭha seh ti kan duh cun kan pehnak a tawhram kha, a tawhram i vul kha, a cermi pawl kha ṭha te sat thlak thluh cingcing a ṭul. Cui kan sat thlak ruangah a thi lanta maw? Cer lo in a um lanta voikhat kan thlak ruangah um lanta cuang lo, kum tin deuh thawn cer thotho. Tawkfang, tawkfang an cer i bauh thlak i sat thlak cingcing an ṭul. Kanmah khal cucu a si. Kanmah ah hin kanmah si lomi thil a um. Cui kanmah i thil a si lomi a ummi cu Pathian in sat thlak cingcing in fial. Cu lo maw Mary pa, na sat thla siang kem? Ziangha na nun ah hin cerh sau i Pathian lakah relh ding le Pathian lakah lungawi thei lo ding a lo tuah i cerh sau deuh bik in na thei awk mi? Ziang rul ah na relh? Tin ding ah pakhat in. Har deuh. Ya. Thei lo. Na thei lo cun na Michael nau sa hna le. Michael nang te ziang rul ah na relh har na ti sia na. Na nun e lo hlai hnok tu i har na ti bik Pathian na pek awk thei lo nak ni Pathian thawi nan kal na hi a lo pek tu i na thil na ti. Kha, Michael ka sut i kan zate kan thinlung te nun sang hman aw. Michael kha kan zate ai awn ka run sut. Nan thinlung ten in rak sang hman. Ziang ha kan nun i harsa kan ti bik mi. Pathian lak i rawngbawlnak ah maw si lo le Pathian thupek te ke kar ding khal i kar suak thei lo i dawn ṭheu tu hi ziang ha. Kha, kha, kha. Kan thei tu. Kan ruat awk a ṭul, sang buai kan tuah awk ṭul. Si lo maw? Mawi neu. Mawi neu ti maw, mawi neu? Mawi neu. Michael. Nang in kan zate ai aw in a phi pakhat in hun pe aw. Jonah cu Pathian thu huatnak kha si mai. A huatmi a pa le thattu pawl hnen i Pathian thu a simnak, a mi huatnak khan Pathian thawn karlak ah a dawn kham, a feh paih lo. A pa thattu le an ral pawl Filistin mi an si cu ti aw. Filistin cu Israel i raltu mi tu sun ni tiangin Palestine pawl le Israel pawl khi an Arab tiang kap hrawng cun Israel cu a huat hin an hua hleuhleu lai cu leilung cem tiang si ko. Cumi a hua bik tu a ral pawl hnen thuthang ṭha va sim ding cu ai, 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 duhdawtmi hnen i thuthang ṭha sim a har tinak lai lakah, Tio, Bawipa, mai huatmi hnen i a bet bet ah anih tla cu a pa le tiang thahsak thluhtu, a sungkhat pawl thahsak thluhtu hnen i thuthang ṭha nan sual nan sir lo le Pathian lo hrem ding ho kho ti thuthang ṭha sim ti hna thil si. Huatnak, mi huatnak, mi huatnak khan Pathian lang ihsin Jonah cu, Pathian thu a elnak a hram pakhat cu si ding. A point rel khawm sehla cu point pakhat cu kim ding ka ring. Ti lo lam cu ka nei lo na. Si lo e, si lo e, nang cu vek na si ka lo ti si lo. Nang te siang vek na si ka ti. Si lo e, si lo e, si lo e. Oh, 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 ole, ole, ole. Ka lo chapang mai lo. Skin. Ti lawm lam, skin. Ka thei lo mi cu ka nei cang lo. Oh, cu vek lawm lam cu ka nei cang lo. Sinain famkim te dam cang lo. Oh. Sinain cu vek lawm lam. Ken faknak te cu si cuang lo. Si thil tampi a um ding. Curuangah tuzan ah i thupi zet i thazaang ka lo pek tum cu hiang si ti cu. Keimah ka um le mi hi nuam. Maw kei mi hnai hnok tu hang si. Kawhhran pawl kom ah hin teh ka um le ka tel a si le mi hin nuam. Mawh ka tel a si le mi naihnoktu le midang phurrit petu men ha ka si. Aya, voi tampi cu ti aw. Mi in umpi ding in duh lo mi tla kan um tla a si men thei hi tu hlan ah maw? Tu ahcun si lo, tu hlan ah. Kei tla hi ka run lo ruah kei. Ai, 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 ka pa le hin ka um lo nuam an ti lai caan voi tampi a rak um. Ka ni le tla hin kan um lo hi nuam an ti thei ngai, cun sak le kan rum sak cu. Taw he rual tla um he. Annih nauhak deuh lai, kannih tleirawl tuk khat lai khat saphel ruk khat kan paih khat cu, khualam khan saphel le tam cu. Kan ni le kan um hi an nuam an ti lo, kan um lo le hna thiam, an hna thiam. Ka pa tla hi keimah ruang hin cakuat voi tampi a dong. Cucu lungawinak cakuat si hlah kho maw? Cawhkuan cakuat ho. Nannih te cu phurrit innsang rak petu nan si dah maw ka thei lo. Joseph pa te cu pa le cakuat phurter dah. Dah e. Phur dah e ti ko. Si ngai, si ngai. Si. Cucu kan si. Si e kan amah lawng te. Cuvek cia in cakuat vek kan phurtir cia lo khal a si le. Cuvek si cuang lo in nu le pa ih thinhar ding tawk in tuah dan thil tampi a um thotho. Tuah hin kan veng ah Tahan ah khin an bike a um ih, amah um ih piang in an bike, an motorcycle an inn ah an ret ngah. Kan inn ah an rak ret. Kan kudawng ah an rak ret ih, cule an hai le anmai bike kha in ra sang. Nan theithiam ding. Kan inn ah an rak ret ih, cule anmai bike kha cu a pinsai ah a siat cu. A siat ih a pinsai an ret. Cule an hai le anmai bike cu in ra sang ṭheu ih an hmang. Cule an fapa ih thei ahcun kan bike an hmang. An bike cu a pinsai ah an ret. Ka zaang hin fak, a nu hi, amah um ih piang cun a nu cu thin le hang kai a lo si. Voikhat tla cu zan nazi 11 deuh thaw si. A pa thah tum cu. A pa thah tum ih, ticun can zik si lo kan ti, kan nupa kan tho. Kan tho ih kan hung. Kei cu inn hmaisawng, Pathian zaangfahnak in inn hmaisawng ih, cucu a pa cu a kiu ah hin lungtonak a su zo. Tawk khi su zo. Tuam ih napi bandage thawi tuah a ṭul zo. A caan zarh khat sung cu hiti rori khin an kaihsak. Caan ṭha thei maw man lo. Si thawn thung an tlan tuam. Cucu hati inn dang ah an hruai, hati an lem ih an ihkhat. Cuti a um ih piang cucu si. Tu cun umter ngam lo ih Rangoon ah a pu le hnen an ret. Cumi a um lo a si le, an fapa cumi a um lo a si le, an innsang cu an dai deuh. A hung tlun a si le, ziangtin ha harsatnak thlen. Ka zaang hin fak. Ka ruatmi cu, aw, kei khal hitivek tluk lawmah ka nu le ka pa ih hnenah harsatnak a anmah tiangtiang kei cu tuam mawh duh cun ka rak ti lo nain, asinain ka nu ih thinlung, ka pa ih thinlung siang tlukin kha ka rak ti nain, ka um ah khan ka pa le kha an thin a va rak har zik ve thu tampi ka ruat. Tu hnuah cun cuti cu si nawn. Tuah cu ka pa khin ngiang ih ti, ai, na man caan a si le, zan hnih khat te nan khual tlawn phah, rawngbawl phah, ra riak aw, ka lo ngai. Hi kan fak a si, ka pa hi nuam a thei ngai. Tu hlan khaw khan a ling palai le in Pathian in kan nun in thleng. Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Na thlen a si le mi he nuam a ding maw? Tu hlan ahcun kan khua hi kan um a si le an nuam lo cu. Buainak thlentu kan si. Asinain tu ahcun khuasung kan hung tlung, khuasung kan hung thleng hi mizapi cun ka ti lo. Ṭhenhre khat rual le pi upa lam deuh pawl khin, "Nan hung thleng thei, kan lungawi, kan khawm ding, Pathian thu in sim ding," in ti. Nuam ngaingai hin rak hmuak si. Tu hlan ahcun a si ve, hmuak lamlam a si a. Sim duh cu, mi hi kan um le an nuam ding maw? Mi hi kan um le an har ding. Ka nu le hi ka biak le an nuam aw ding maw? Ka nu le hi ka biak le an thin a phang ding maw? Hi lam ih si khal hin thuhla tampi a um. Kawlram lamah, Malaysia, Singapore ah, Macau ah, China ah kan fanu, kan fapa, America an um. Ṭhenhre khat cu nu le pa rak biak ih nu le pa lungawi tak an um cu maw? Ṭhen hrekkhat cu nu le pa rak biak i nu le pa thin hau kai lo, ti ṭemṭem tawh le seng an um thotho. Curuangah kan nun dan kha ṭha te kan rak. Jonah ih nun hi poimawh tuk ti aw. Pathian duh lo zawng ih tlan luai lo cun rin ai mi hi thluasuahnak pek hnakin, ia, mi hi harsatnak pek a ol te. Curuangah Jonah cu a thinlingnak, a mi huatnak ruangah Pathian thu a el. Michael, thil pakhat khat ruangah Pathian thu el tahratin kan tirhfah ruangah rawngbawlnak ah tel siang lo tahratin tikcu le caan kan hman a si le a karlak ah ziang maw kan theih lo sung tein midang phurrit petu kan si thei. Curuangah a ngaingai cun kannih cu Pathian hmun kip ah um ti thei tahratin Pathian ṭihzah tein um ding kan si ti kha hitawk zawng ah tam nawn in thazaang kan lo pe duh ta si. A si le, sui nui duh kan nei maw le? Tu thawn thlacamnak thawn pehpar aw kan tla pakhat te. Kan biakinn ah tla hi, hna tla hi kan rak hmang ṭheu i, khami kha kan te sun na ka nei. Thla kan cam tikah kha sual sirnak a ti ke cuti, nitin hi Pathian hnenah tuni ka sualnak in ngaidam aw, ka sualnak in ngaidam ti thla cam vekin hi Japan te ziang ti vekin a ṭha maw, ziang ti vekin hi tuah sehla he. Ziang ka ruat dan te kha. Khami vek te. Sual sir thlacamnak hi aw. Aw, nitin kan cam hi a ṭha maw? Cule kan sual cu ve ka ve ding kan sual ṭheu sinan thla kan cam thawk ah khan thla kan cam si kan sual ngaidam hram aw. Tin kan ti ringring sehla hin Pathian te ziang ti vekin hmu pei maw? A sim duhsan cu rawl ei hlan te ah khal le sual sirnak hmasa in thla kan cam ringring a ṭha maw? Cule kan cam ringring sehla Pathian te ziang ti vekin na hmu dan te. Okay. A ṭhat lonak cu um cuang lo ding nain a rawl ei zawng vek lo maw, cu sual sir cia maw cu lem lo ding in ka ruat ve maw si. Amah lawngte cam cih thei ahcun a poinak cu um cuang lo ding. Pathian cun ṭha ti thotho ding ka zum. Amah lawngte kan cam ahcun a hleice in ti aw, rawl ei caan vek si lo, special deuh vek i ṭhimnak ah ih zawng ti vek ah khukbil ten ihkhun par ah maw, hleice deuh in thla kan cam tikah khan sual sir in, sual sirnak thlacamnak thawn hna lo sehla cu a thuk sinsin thei maw? A rawl ei zawng vek piang lawmam le a ziangmah hung ṭhang hmu piang ti vek kha cu Pathian kan lungawi thusim te hrawng khan caan hmang sehla thlacam kha amah a tikcu i zir kha kan sia le ṭha theinak kha hmang deuh sehla cu ṭha pei maw ti ka ruat. A ṭhat lonak cu um cuang lo ding nain. Kan na. Fian lo sehla, khitin kha ka ruat dan ah khi khitin ka ruat deuh i. Tu hi ta fa ka nei rih lo nain, ka fa nih kha thusim thei zomi minung pakhat si ding i. Cule thu ka sim ring ding. Asinain sual lio lo ahcun keimah nih kha ka lo sim zo si, ka lo sim zo si ti vek kha ka biak ding si kho. Kha ti vekin te Pathian te ziang ti vekin biak, ziang ti vekin a ruat pei maw ka ti kha, a ruatnak te kha ka mit zo. Neta lam le kan rel le kei cu. Zumtu hi sual bang sehla ziang ti hna ti vek kha maw? Kan thei ke kan sual. Si, si, si. Tam nawn in ka lo ruah le. Cule na sual thotho si le kan lo tling ding. A si. Subject pakhat vek deuh in Michael kha kan ret kei cule malte ziang ti le vun sin piak ding cun tam deuh i lo ti lo le cun ka lo sim fiang thei lo ta si thei. Cun neta caan Pathian zarah kan nei ko dingah kan ruat thei deuh. Hmaizarh zong tla lai. Thinlung thlacamnak ten si kha vek na vun sut khan thinlung thlacamnak in mi pakhat in cuvek cuvek a ṭul i ti kha kanmah tla timtuahnak tampi ka rak nei thei ding maw? Cu kha, cu pawl kha kan zoh le tio. Ṭha mai maw? Si. Cumi cu a tawi zawng te pakhat te run lo sim sehla cu. Na tuah leuh lo, ka tuah leuh lo timi kha cu mi pangai hna cu si lo. Tu zing ah arti rut a ti khuai thlu i ban thawi, a zan lamah khuai thawi lala, thaizing ah khuai thawi lala ti kha cu thil si thei ding cu a si lo ding a bang. Curuangah hi Rom sung i a simmi pawl, hmang pawl hin kan vun sim aw ti maw lai ding i ti aw, subject pakhat te kan ruat te. Sapa sim duhmi, Bawipa sim duhmi. Asile, a kan zate dingin kan vanlam kan pan ding thangṭhatnak hla pakhat kan sak kei, Church Pastor Siapai thlacam suahpiaknak in kan caan hmang te kan i thawk te kei aw.